Ég heiti Þormar Eriksson, þeir eru að horfa heitt íslenskt og í dag ætlum að brjóta niður í átt að tónlist. Já, ég byrjaði tónlist mjög ungur sko. Ég frá Ísafirði og var byrjaði að æfa gítar á Ísafirði og hérna og sem sagt var byrjaði að semja svolítið mikið á gítarinn og þá náttúrulega stundum vantaði mér sko hljómagang til að geta samið melodýr yfir. Þannig ég fekk mér FL Studio, byrjaði sem sagt að teikna upp hljóma þar til að geta improvað eitthvað við það og hérna svo bara hægt rólega var ég alltaf meira og meira í tölvunni og þangað til ég var bara að byrja að gera heilda lög þar. Einhvern veginn stutt eftir það þá svona spurðspínu út að ég var að gera takt í tölvunni og hérna þá byrjuðu svona nokkrir strákar að koma upp að mér og spurja, þú veist, getur ég gert beat til að, svo, þú veist, að þeim langaði að rappa yfir og svona þannig ég byrjaði eitthvað að fikta við það og svo bara nokkrum árum seinna þá var ég að vinna mjög mikið með vinum mínum sem voru sem sagt í grúpu sem kölluðu sig Kim Jong Illaðir. Einn af þeim strákum þekktu sem sagt Kidda eða Króla og þeir komu að hérna spila á, þeir komu að spila á litlu festival sem heitir Lúr og hérna kom upp í stúdíu eftir það og þá einmitt á staðanum gerði við Oh Shit og svo seinna þá sendi ég takt sem hérna er takturinn fyrir B.O.B.A. bara leið og það sprakk eins og gerði þá brunaði suður bara með bara mjög basic eigur og byrjaði bara að vinna í tónlist. Það var eitthvað svona signature dæmi sem ég gerði, þá er það bara ég reyna að vera ógeðslega fjölbreyttur og reyna að gera hvern einasta takt mjög ólíkan hinum ef ég er að vinna blötu til dæmis. Sko, beatið er mjög einfalt. Það er bara ógeðslega lítið í gangi og það er kannski eitt af ástæðunum fyrir ég bara hata þetta beat fyrst. Bara gjörsvælega og vildi einmitt ekki nota það sko. Og en Jói og Kitty voru alveg bara mjög samfærir að þetta geti orðið eitthvað gott. Ég var að hlusta ógeðslega mikið á production eftir Farrell og þú veist, hann var alltaf með svona rót sem voru að gera svona ógeðslega stuttur og snappy nótur, þannig vildi gera eitthvað þannig. Fyrsta sem ég var komin með var bara þetta pattern. Bara mjög einfalt bassi, svona rót, piano og kick og svo byrði ég án á það með bætið þessu piano við. Við erum með mitt sko, já, en beatin er mjög stemaður út af því að þetta var gert í aðrari tölvu sem er náttúrulega bara handaunglutin núna. Þannig við erum bara með þetta svona og svo kom þetta piano. Já, við skoða hérna patternið. Mjög straightforward pínu jazz í hljómar sko og svo já, svo eftir ég var komin með þetta í gangina þá var þetta að fara hljómakillega, þannig mér langaði að gera okkur svona dramatist intro og þetta er mitt uppáhaldsleiðið minn til að byrja lög. Ég er pínu búinn að ofnóta þetta, en það er sem sagt það sem er export á beatinu og hendir því inn og klippir bara fyrsta partin að því og endurtekur það og þú veist, tekur einhverja tíðinir út innan með EQ sem bara tekur út lowið og highið, þannig að lowið kemur svona hægt rólega inn. Það er hérna. Já, ég veist þetta bara alltaf ógeðslega gaman, ég veit ekki okkur. Og já, svo einmitt er mjög lítið í gangi í þessu beati. Svo erum við með eitthvað fills hérna. Svo bara piano. Og þessi litli gaur. Pínu lítið detail sko, þetta er sem sagt piano sem ég setti í gegnum forrið sem heitir Backmask, ef við mann rétt.
sem bara svona tekur hljóðið og býr svo til annað svona reverse dæmi þannig að nóturnar alltaf að koma fram og tilbaka einhvern veginn bara alveg virkilega fokkar í hljóðinu. Svo einmitt vildi ég einmitt að því ég var svo ánægð með fyrsta patternið sko bara get einfalt og straightforward og förum við aftur í það. Kannski fara aðeins út í hérna trommunar. Það einmitt, þetta svolítið, ég var svolítið fyrst með bara ókvæslega æsta trommur, ókvæslega mikið í gangi sem er hljómaður alveg einhvern veginn svona. En þú veist, less is more og ég vildi alls ekki hafa þetta svona æst og þannig ég hægði ókvæslega mikið á trommunum og setti þennan gaur á sem bara svona köttar alla transienda niður einhvern veginn. Eða þú veist, ígir á minni og svo er ég bara með þetta, þar sem þannig að þetta tekur bara impactið á fjórðu, þannig að þetta er bara svo eitthvað EQ og já, það er mitt með þetta svolítið cool feelingur, þetta er svo semi eins og maður sé að labba eða eitthvað sko kemur svona inn og út eins og þetta sé reversed eða eitthvað. Hérna eru líka með svona Moog synth eins og þetta var tekið upp hjá hennar Magnús Jóni, hann samti og spilaði þennan partinn. Sem er gett cool að enda lagið svona sko, þú veist, þetta er svona pínu sci-fi. Ég er með hana vocal plugin á þessu, sem þess að ég nota alveg svolítið mikið. Þetta er hana, þetta er basically bara, maður getur gjössamlega fokkað í röddinni með þessu, en ég mynd nota þetta hljófæri hérna og er með þess að svona automation Já, pínu sci-fi hann í endan sko og svo kemur þetta litla outro hérna. Þetta var samið sko sem B-kafli í laginu. Þetta átti að vera vers eða viðlag eða eitthvað. Bara þetta átti að vera annar kafli í laginu. Og ég var bara búin að mjúta þetta og færa þetta svona út á endan og ætla ekki að hafa þetta í laginu sko. Ég var bara búin að beila á þetta. Og svo heyrði ég Jói þetta og var bara þetta er geðveikt og vildi hafa þetta í andanum. Þannig ég bara hendi þessu þangað. Yes. Þetta er basically beatið, einmitt. Mjög straightforward, ógæslega lítið í gangi. Bara einmitt það sem þarf fyrir lagið, sko. Og já. Tók mjög langa tíma að gera þetta lag sko og einmitt ég var ekki ánægð með þetta lag fyrir bara mjög seint í ferlinu sko. Það er einmitt við vorum með allt annað vers fyrst hjá Króla og þá var hérna sem ég gera núna því þú ert það sem lætur heim minn snó. Alveg cool, alveg mest mjög cool hjá honum sko en við vildum eitthvað sem var eitthvað sem er catchy þannig að við fórum í gamalt demo eftir sem við gerum bara eitt af fyrstu lögurinn sem við gerði því komið inn á suður. Já, ég veit að ég hljóma crazy en viltu koma með mér baby sjarmið þinn einlega greiði oh baby ey já og þannig kom þessi þetta var viðlagi þessu lagi en við notum þetta sem svona pre-chorus í Hátt á tunglunni og mér fannst það svolítið gera lagi, sko, sérstaklega að Jói kemur í endan og segir sömu línunar. Það er svona svolítið ríma við Króla, sko, og var ekki einhvern veginn fyrir en við kláruðum Vessanars Jóa og settum þennan kafli inn líka, þar sem ég var bara, ok, þetta er gott lag, þetta er mjög gott lag, og var ánað með þetta og yes. Pretty much. Þetta var í Hátt á tunglunni, ég mæli með Heitt íslenskt á Spotify. Takk fyrir mig.